E Subjet pa bo Get ta un preparashon, nos ta bai trata diferente tópiko, kaminda nos ta para ketu na kon nan ta plania, por ehèmpel, pa studia. Anto nos ta kuminsá trempan ku planning, pasobra un bes aki bo tin centrale examens tambe, anto e hóben ku ta bai papia netamente ja sabra awor, ta bai splika ku e kos aki a dun'é un voorsprong ku te hasta el a sali de best studiante. Eh? E ta na Hulanda awor aki. Nos ta bai para ketu na huisvesting. Hopi hóben toch ta sinta ainda ku huisvesting, vooral esnan ku ta bai free movers. Free movers ta esnan ku no ta bai ku SSC. Ja, dus anto nos ta bai siña nan studievaardigheden, kon pa plania pa bo studia, kiko ta pa ta un studiante na Hogeschool Rotterdam. Anto no solamente Hogeschool Rotterdam, eigenlijk pa biba na Hulanda tambe. E diferente kulturanan ku tin, kiko nan mester tene kuenta kuné, budgetteren, vrije tijd, kon nan por yena nan tempu liber, paso tin diferente aktividat via Hogeschool Rotterdam mes, ku nan por hasi deporte, etc. Pa duna nan e kamindanan pa kana, pa ora nan ta nan pa nan yega den un mundu, paso ta un mundu grandi kaba. Hogeschool Rotterdam tin diferente locaties, diferente opleidingen. Anto tur e aktornan den Hogeschool Rotterdam ku nan por yega serka dje, dekanen, etc. Si nan ta sinta ku algu. Paso bo ta haña ku tin studiantenan ora nan a yega Hulanda, nan a kuminsá e opleiding, despues di un par di siman nan ta bisa, esaki eigenlijk no ta loke ku m'a verwacht di e opleiding. Anto nos ta bai mustra nan e kaminda tambe pa bo kana, paso no keda ketu. Nos tin un kultura di keda ketu, di bèrgwensa, etc. Tin asina tantu posibilidat na Hogeschool Rotterdam, ku no tin pakiko pa nos tin bèrgwensa. Nos ta bai para ketu tambe kambionan ku nan ta bai enkontrá kuné. An tambe hulandes. E idioma hulandes toch pa nos ta enteramente un otro hulandes ku ora bo ta haña nan i tambe ora bo ta studiando, lesando buki, etc.